Vothatlangso ahavar Porton Rongpi arong along pini Porton Rongpi Riso Ejang Aterang ahin pen Koklang ahin cheroktok amei kepado pon along pacherap ponsi kep angdeng, krehini angdeng lapen BA angdeng ke-un atum aphan karcho pon, labangso amei along mei chari pon bom mei pho kehai. Ladak chetong rapet nelitum Karbi Lo Charli Asong West Karbi Anglong District Committee a Vice President Sarthe Ronghang akehai. Dais along do rapet Dengaon Higher Secondary along thanbang Ingti asar akehai. Rat chari along klembom itum kachinghon ajirpo Hanse asangho akehai. Labangso dais along chingni rapet nelitum sarthe sarlar akiti kiting atum pen danglok si labangso amei along kachetong sarpi sarpo kebi kethe riso ejang lapen lo kacharlibom asomar atum aphan kechengsi neli Karbi Lo Charli Asong ahin pen khei kachesong akardom pensi lamphu pangcheng ponlo, kardom. Karbi pi aphansi ilitum kipu dapa kachini nangji kenangsot. Karbi kopi aphansi ilitum kipu dama, abangphutin ta ilitum jongsi Karbi pusi chinilo pulotangte ilitum kamatha nangji ason kopi. Karbi ke isi khei so seta khei kangthim. Khei so seta khei kangthim. Labangso khei aphan pachingthurji pulotangte jasemet pen itum kenangsot abangke toklang helo. Toklang helo isi akhei aphan kapachingthur-iji a-machinery lo. Toklang helo itum akhei aphan kapachingthur-iji isi ason amo. Tangte itum kachinithu nangji toklang pi aphanlo pudamte. Toklang pu itum pi aphansi pudamlo. Toklang dolo pulotangte ilitum chok-etlo pusi ke-ongdung atum mathadet titi. Seta toklang kedo atum ta kanghu pachemandet. Toklang kedo atum ta komane dakaiti pachemandet. Toklang kedo atum ta komane abangke pangcham thudet ta dun. Lake itum na pune. Lasi toklang kedo ke lason nangji. Toklang kedo lo ko labangso amonit wisdom pahormu tanai, wisdom. Wisdom ke pi aphansi itum kipu damlo, the right way of using knowledge is known as wisdom. Ahokpet atovar along itum ke keklem halaso ajakong. Nanglang kedo. Laso toklang ahokpet nangtum keklem ithek halaso ajakong aphan lo wisdom. Nangtum jongsi jakong abidet, halaso klem ithek ithek pulotangte, nangli knowledge abangke, nangli toklang abangke dolo. Seta nangli toklang kedolo te nangli ke knowledge dolo, nangli agyan dolo. Halaso agyan jongsi nangli akimi atovar along enthekthedet pulotangte toklang do ta do nangji. Lasi pini ilitum along ke-ongdung Karbi Anglong atum along nanglitum langtha. Ilitum along kethurmi atum aso, osomar atum kethurmi ove atum. Tovar along hor kejun, kove kecho, langroi lang kachinglu to. Abang tangte api pen photo kachingthai. Kethekthe atum kali. Athe smartphone ke-ot thek ke kethek atum. Halaso knowledge ke avedet apot, wisdom ke avedet apotsi ilitum osomar atum nahok bom. Lasi wisdom nangji pu. Nangli lo kethek-i ke klem ita bon pu aphan kali. Hala akimi akam keklem aphan helo, nanglitum halaso ajakong helo, wisdom lo, hala do nangji. Lasi pini Kangthilangso along le langdamtha. Haladak ke pangthirpik nangji atum seta, hor kejun atumsi sisa thengkang dak dak ko haladak ke lang kachinglu ahi lo ne, phire meme. Seta lahai amonit atum ta kethekthe atum kali, kethek atum. Si ke-ongdung itum pini along abangke, itum osomar atum along abang wisdom komhek. Right way ka-use ji aphan itum thekthedet. Laso apotsi ilitum toklang ke, toklang dojot kali. Ilitum ke kaita wisdom do nangji, wisdom. Wisdom le dolo pulo tangte lasi itum akhei paphrangpo. Lasi itum power pulo ke. Non ke itum ke pulo, toklang ahormu ke, anopat ta wisdom do nangji. Lapen toklang ke la-ansi aso ahormu ke, akangtanglo ansi akenangsotlo. Itum chinine. Education pu helo toklanglo. Lapen education is the only window to see outside world pusi kipu. English atum kipu. Toklang helo isi akhirki lo, achar kachecharji aphan isi akhirki lo. Nangli hem parpong chekha khirki amo bote hong langlo. Laso apotsi nangli ta elong adim dovek. Nangli toklang avedet, nangli gyan avedet, nangli knowledge avedet, te nohok kachecharche lake. Akhirki avedetlo nangli ke. Lasi nangli along toklang dolo, education dolo pulote, hala helo akhirki lo. Halaso akhirki pensi, pirthe along keme kehem atum kachechar pon do. Laso kachecharche apotsi, pini ke, Rongphar, Rongphar ta dak dokok ariso. KSA Central Committee President aphan nangchechar ke toklang do palo. Neli pen nangtum kethek nanglipin lang, pini si kevang lam chenglang labangso havar. Neli nangtum nang lam nangdai nang tali kechimathathe. Lapen neliphan Prabhat phone nangkelong loge loge. Neli an lo akareng lo, mo pen ta neli mek-ipik. People ka mek-iret ke neli keso. Singjam kekhai so kali neli dovai chodetsi, so dovai rakisi neli mek-iret mo pen ta. Lasi along along ta neli apin sang na. Seta, pini laso ahormu abang, dak kedo atum pen ha kaprek kedo a-Karbi atum jongsi itum pon chethan chimum atovar, laso avarsai kedo jongsi neli patepek tundet pulote, neli kachechar ason nanglitum thekthedetji apotsi, neli kevang ladak. Lasi outside kacharli, outside kelangdunji aphan isi amek lo tang, isi akhirki lo. Laso akhirki pensi itum checharpo. Lasi ilitum osomar atum aphan toklang ke pacharli nangji pu alamthe ke lahelo. Tangte toklang pacharli nangji pu ke non pulo ilitum. Toklang pacharli nangji pulo tangte kopilo klem nangpo ke tangte. Ni charli nangji pu, hangtar ane lote chokpo pu ba, la kali. Ni charli dun pu nangning chepathir ane lote soba atum thekpo ma, la kali. No pacharli nangji pulo tangte, itum osomar atum aphan jasemet pet toklang jongsi mesen toklang long nangji pulo tangte, nanglitum kaiketa mo pen ta, nudo nudo speaker atum ta pulo ke. Sonthom ahormu, sonthom ahormu itum along nangji pusi kipu. Sonthom ahormu ke lahelo, ilitum le an chotanglo pulo tangte, an men nangji pulo tangte, longthu ke akeng kethom do. Longthu ke nangli akeng isi phrok jok ra hini pitha an dangtha heno lake. Laso an menme. Laso an phuli jongsi pamenji pulo tangte longthu ta akeng kethom nangji. Lason thotsi nangli mathanon. Education ta isi an ketun ason lo pule mathanon. Halaso alang alongthu keng kethom ason thotsi ilitum ta bang kethom ahormu. Than bang, lo kacharli abang, api apol abang kethom jongsi kaita chi-ikling dolo pulo tangte education an ke kemenlo. Lasi lahai kemenji aphan ke bang kethom atum kenangsot pu. La anujok kethom angbong pen ta akenangsot pu nai abang ke api apolo. Pi pulo api apo atum kenangsot nai re abang ke, api apo atum kenangsot nai re abang ke lahelo. A-osomar ta api apo alongsi do. Asar atum ke arnisi pen ghonta pho si school along dochotji. Kaprek an ke hem alongsi do. Lasi itum chinine, api apo atum nanglitum kadokave ta itum chinine. Osomar atum ke ili kaita ilitum kamatha, bihek aso osomar atum, bihek osomar atum ke ili klemri pu ason lo pulote latum ke keklem kangtung. Ili klemlo pu ason ke latum ke klem ingtungte. Itum klemri pu ke pilo. Nangtum inghan lemri de pu laso osomar aphan toitha. Nangli bang kave loge loge laso inghan along sunetlo lake latum ke ading hang akam. Nangli kipu abang ke lang chinglu dam thada pu toitha. Lake solo pai helo pik lang chinglu nangtoi aning hanghe ha. Lasi ili aning kehang ason ke osomar atum aning hanghe. Osomar atum aning kehang ason abang ke itum aning hanghe. Tangte la hini kapachethoni aphan pi latum klem nangpo. Nangli pupo osomar atum ke lang chinglu ya, sudah cepat ke ring han long damri. Nangtum hai han hat ring han lemri. Osomar atum nangli pupo latum ke, solo pai ke kaike na solo pu ke kaita inghan dat dun longle. Ok kanep dun longle. Ok ketur ta dun longle. Seta nanglitum abang ke, aketer nangdunde pute abemar, ajat ajat abemar abang along nang undundet na. Halaso kaphere apotsi, lang keter along damri aketer along hatdun rik si nangpi. Seta itum osomar atum abang ke, kroikre. Lasi, laso osomar atum aphan, itum jongsi nangli ning kehang ason, osomar atum kroikredet seta, nangli pakroi kangtung pulo tangte, sonni atovar do. Sonni atovar pensi, nangli kening kehang ason, osomar atum kroikredet seta latum klemdetji, sonni atovar nanglitum ning chipinon. Isi abang ke education expert atum abang ipu alam. Laso osomar abang kapere, kapere, pen sonni kapere do, labang ke itum education along ipu ke maxim of teaching pusi kipulo. Maxim of teaching. Hini do, two maxim of teaching, lake isi ke reward, isi abang ke punishment. Isi abang ke reward pu abang ke, keklem kechok lote nong-e kipi. Chokchedetlo pulote punishment kipi. Lason ahormu si itum osomar aphan klem nangji. Osomar aphan ning nangthertap re laso atum nangkarju kali. Nangli chokchedetlo pulote thengvot ta, laso atum nangchokchedetlo pulo. Thengvot to. Amat, la chinglu mo pulo chinglu damde, chinglu damde, chepang-edet aphi abang ke, lake po, nang, energy kimi ke, nang laso nangji ke, jo, nang lutchang, lakai ta inghan len nangne, aina chelang tha nang arje lipik, hala ro non lahelo reward. La reward and punishment jongsi itum apply theklo pulote, nangtum osomar atum ke archupo. Elo itum ke nangtum chinglu thatha. Nangtum kadokave ko-an ma ephrang osomar aphan keklem tang ke kechokche dojai non nangtum ji chini arlo. Lasi itum awareness program dodun nangji pu alamthe ke lahelo. Laso amei along nangchetongdun nangji pu alamthe ke lahelo. Osomar atum ke ephong chokchedetlo pulote nangtum ke pangso seng, po kesap ma kesaplo ke. Seta kiru ke upai ave. Nangli hem oso abang ke, ha school hem, pini abang ke, pini result nangklanglo, first division mari dunle. Kopi first division mane ke chini half pass ni pass lo nangtum pudun ko. Nangli oso ke lake aning oipiklo lake. Ne an kachelang kachepaduk ne pai atum ta nangchehok un thekthe. Hala lo bai. Bang ko-an apu apo atum atum osomar atum first division kedam. Laso kachehok un the. Ave. Bang ko-an apu apo atum atum, laso osomar kam klem ke ne ho pi rodun the. Rodun thekthe. Lasi reward lapen punishment lason ahormu itum osomar atum aphan apply lo pulo tangte, la-an si ilitum osomar atum abang ke kaita nangli lam arjupo. Anke nangli jongsi lason kaiketa kanghon nangji adim hon thek, kangchek nangji adim chek thek pulo tangte, lasi lo osomar atum abang ke nangli lam nang-arjupo. Laso loge loge ke itum pulo klem nangpo ke, nangli lam nangkarju kechenglo pulo tangte, osomar aphan ke apeng hoi nangpon. Apeng. Habit. Habit ke kopi ahormu lo? Habit ke itum, monit atum apeng pu ahormu hedi. Chichinine ke. Nangli komatne abang ke, bang ahem ingni damlo ta nangkeng patok, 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 suki long ingni lun. Seta nangli chichinine. Nangkeng pudong bomlo bang nang ingnek bomlo seta nangli chichinine nangkeng kedong ma kedong. Hala ke nangklem ber apo. Adap prang nanglitum sarpo atum ke kithur pen harlung thipo ano lake sajo long nangji pu jun ver lata. Keklem atum do. Lake jun longle te so sarpi ke rekrok tokpo lake. So sarpo ke rekrok tokpo. Apeng lahelo. Nangli he, komantu ne jongsi nangli chainong kechopangreng do pu so chainong ba arni vang ingti piver tha. Laso chainong ke arni sam te chevangji atum ti chopo. Hala lo apeng. Ta laso chainong chichinine pi pusi vangjuilo. Halaso sarpi chichinine pi pusi harlung thi pen sa jun verlo. Halaso apuni chichinine pi pusi akeng patok patok lo. Lahelo habit. Habit ke akethitang ahormu lapen chichinine. Lasi so habit koriji pulo tangte, nanglitum osomar atum aphan arni vang ta isi apor le lo pacharlilo, kechengsi penap pen pini pen pak chenglo. Arni kangsam baji pho lo pulo tangte, nangli thandun thek ra tangai tangne, ingni dun dunlo. Padok dunlo, lo pachelanglo, chingkino si bole ta hopen ingchek perai dunlo. Lapuson arni vang ta isi vet atime si pangni seta. Penap ta baji kethom lote baji kethom lo, baji kethom te baji kethom arni vang ta. Pangni lo, baji pho an pejut lo, baji throk pe kamo do. Aso ape do tanglo pulote chiklo jangthong aphi nangli lang, so so nangli hang nangli. Amena si tarang chilimpo, tebul ave seta lake lo nangchelangpo. Hala ke habit lo. Lahai lahai ahormu le apply lo, nanglitum osomar atum, arnisi doctor, engineer nangchemanji lo lahai atum. Lasi, ilitum jongsi, non lahai chepaduk me, non jongsi itum padai jai pulo tangte, mo arnisi ke, ilitum akhei amatsi generation gaps pu ahormu vangjupo. Generation gaps pu kopi ahormu lo. Lake, pini itum akhei lo, nangli sote, amat non maha Dengaon damlo pulo tangte, dak biji nangpichokpo, nangli medetpo. Nangli hem chikimji, komane a-engineer aphan pupo drawing nangpipo, RCC ahem kimji, dokoklo hala. Ha nanglidong si kopine osomar lo pachangli school ahem teacher dokoklo. La nanglitum along non kedo bom osomar atum nangsi inut alo thekthedet pote mo arnisi malo doctor manpo ke. Mo arnisi malo engineer keklempo ke. Mo arnisi malo professor keklempo ke. Malo teacher keklempo ke. Kethan abang avedetlo pote halaso adim ahut ke anparke lahai ahormu phlututpo. Laso kephlut aphansi ove kephlut pu helo generation gap pu. Lasi itum ove pephlut nangne, laso ove paphlut longleji aphansi itum dak kadokave atum ta rong isi atum ta itum kaiketa toklang ahin cherok tok, labangso abang itum kaiketa donangji. Lapen neli ningje-ilo, dak kedo ariso ejang atum same, Prabhat pen danglo kadokave atum same, nelitum pen kaiketa chingki chethan bom nangji. Lapen ilitum osomar atum aphan hor kejun, doma kemong, biri kemong, kove kecho lahai pen kaiketa ilitum langdun nangji. Neli pini an ningkan neli arta ningkan 50 parelo. Mo anta neli kove e-om ta kortak telang. Ilitum jongsi kove kecho, ilitum jongsi hor kejun pote itum pen kevangji ariso ejang aphar atum aphan, non kevangji o kethurmi ove atum aphan koson alam kethanpo. Lasi pini ke itum non kethurmi ove atum abang ke itum ke karkli kaphi ju aso atum penak apot hor ta itum ke nangkok. Ne hor emri pu kali. Seta pini anta neliphan ne hor dunde amat arnam nephan aning nang-oilak lo pu ne chetheklongle ke. Hala kodak ma kenangsot alang itum youth na. Seta ha Kalwar along kot phrong hor kejun ke arnam ta aning dokde. Uti arnam nangpudakdedetlo. Arnam aning dokde pusi nangli ke kenya anta nangpaleledet ke arnam aning dokde pulo. Nangliphan direct arnam rang aman nangchokchedetlo pu nang hor lele pu ke arnam nangpude. Hala nangli ledundedet hala nangliphan punishment lo arnam nangli. Lasi kedo-an ariso ejang atum ta, itum la non okorjang atum setame kethurmi atum ta, la mobile pen itum reel kabonai thap, ining kachedokdun thap, kachedokdun thu non apor kalilang. Itum anan ningkan 50 anta itum arlo tu chevanve ta rengbomlang. Seta pini jongsi itum ningkan 15 osomar arloso osomar class 9 along dak kadunji titi pu mo nangkethan ko. Nanglitum mathatha he. Hem kekim ahut itum nujok ke-en kopi apotsi arak athengpi ri lo. Tomo nang jamrai na pupo. Ate nanglitum hem kim apen ablo bong i retha nujok nang jamrai ma nang rap re. Arak avedet bo. Laso aphrang ke monit atum ta arta kave ke arak ave nang latum ta aphrang ke nang ke arak avelo. La arak ave pino ke hem buchilo ta sumar ta arak avelo ke man. Lasi kadokave ta kamatha aning kenangsot. Ining kachedok tap kachedok phru ke arta kave atum akam kali. Piso some ke isi apor do, halaso apor itum pen nangji. Isi apor lam ta do apot, lam ta bo pen ta ting tik tik lo, ning ta ko pating thuang, ko pen nanglitum ning oilak po. Si, kevang kelang apor, itum an sese, toklang ahin same pachihung nanglang, lapen la-an chot kali, neliphan ekai le nanghang ta neli vai. Lapen itum, nanglitum kadokave ta chingvai non, itum arong risomar korjang jongsi hor pajundet det un le, ba raki ahormu parimredet abang itum klem nang pule nanglitum chingvailo pulote, lahelo neli ning karong naiji nanglitum pen ke nangkedeng alam itum matha. Lasi kadokave aphan sami choro tekanglo, apor alam ta do pusi, kevang kelang apor an si itum chingki dobom chethan dobom lonang. Pini Torkom Rongpi ahavar ariso ejang terang atum aphan neli jasemet pet Karbi Lo Charli Asong ahin pen choro tekang lahelo. Nanglitum labangso program ke-enthek apot neli pen sami ning aklong pen chorolo. Lapen labangso athak a-program, itum awareness a-program, itum space selam nangne, mane ahem thik along, gaonbura ahem along, sami lapuson itum kaiketa itum beware, achiklo chiklo itum jongsi beware pute, nelitum kaiketa nanglitum adung vangverji, labangso alam pu chechakang si neli lamthe ingtonkoklo. Kardom.